Om Namah Shivaya. Tulsi bane hai, tulsi do. La-an arat kachetong nang. Kopi apotsi kachetong nang ma lake. Nelitum rat atum kesung, ning kepung, yanisi nelitum pini ladak kachetong nangkoklo. Laso kesung ta kaprek alam kali, mane sodet, mane avedet, mane chomo avedet, jimo avedet pu laso kesung abang kali. Chongdat athai avedet, chotulu athai avedet pu labang ta kali. Nelitum ladak kesung abangke inut Kali Sadhon mate Dagini Sadhon abang, Minuti Rongpharpi labang arni ong-ong ako pen kachingkrim lapu Dolong Parai atum aphan an nang rong phli pho arat aphan inut aphan ta nanglole, inut aphan ta nang-o-e, anuttin aphan ta nangcho-etji, ne pen nangpran nang-en-etji pusi alangli la Minuti Rongpharpi kaningje. Lasi laso ningjedet pen aphi hopta isi hini pen aphi abangke ahoklo, lam alang kaningje atengsi gaonbura abang aphan ta alang chodetlo. Chodet aphi gaonbura abang thilotlo, thilot aphi gaonbura aphan me an ipidam arni, me an ke kepidampo pu ahut dola along kethap, thapdet pen gari along kethap thu ahut abangke laso gaonbura abang akarjong, hala kethilot abang akarjong abang akorpi hai aphan lutchoksi chethanlo. Kachethan ke lapu henlo, je neke ne sangtet kejut le ne kethi kali. Ne kethiji apor ta kalilang. Seta nephan nangtum reret, nangtum herhet pen amatsi ne abangke dam nangkok pusi alangli kethan. Ladak kum arjulo komatlo nangte nangliphan na nangke-othet, nangchethok, nangketumhet, nangliphan nangkecho, nanglivi nangkangsip abang komatlo pulo. Nangke ahok alam chethanlo, o Minuti Rongpharpi henlo. Minuti Rongpharpi si nephan ke neli chethok ta nangkekor pusi alangli chethan. Lasi la thandet pen aphi ta ako gaonbura abang aphan pondetlo, me an pidamlo, ako adung Teron hem oso Jirmir pu Teronpi, laso oso aphan pai ako lut thu choklelo. Laso kelut ahut ta lasonsi chethanlo je, nesi kecho. Aphrang Biswajit aphan ta nesi kecho. Lapen ladak along ke nesi kecho saidelo. Ako cholang pusi alangli kaningje. Lasonsi a-ok lo lutchok ahut kaningje. Lasi nelitum rat atum ta mathalo kopulo ante laho pusi amat kopi abidi pensi nelitum kenep longpo, kopi abidi pensi nelitum chepajok longpo pu nelitum arjulo. Arju ahut nangpulo, o laphan kenepji pulo tangte nangtum tovar krongthom damsi nangtum inghong nang. Lapen ha thiri along ta latum damji. Thiri along ta damji. Thiri along la achet abet chichu damji. Apot haladak abangke nangtum tonam nang. Accha, non abangke, case abangke itum pila. So case abang FIR. चलो, चलो, रात में। Mane nelitum sunglo. Lake chelang. ক'ত গৈ আছে? গাড়ীখন কোনটো? चलो, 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 चलो। Bani lo, nanglitum pini kopi aphuthak si labangso amei along kachingrum nangkoklo? Oh, kardom pu atum, neli ke he, neli kepho abang pulo de. La Delong RCC adolong vanpo pu ajoine. Anke alangtum abang tovar piak along hala building hem kim tanglo. Room ni abang ke tovar theta nangji apot pridak nangji pulo, rat atum rong pho rong throk, asarpimar asarmar sarthe atum chingrum pen abang chingvai chingsailo. Pridak, pripre aphrang chingvai chingsailo. Kachingvai chingsai along, oh, chetereng oi pu nephan nangpudet, hem chipri noi pu nephan nangpudet abangphu nangpangthek-etlo. Nangcholapji, nangpathilapji pu ajoine lo. Anke ko-an atheke kere si kevanpo, ko-an ta nelitum aphan nangpulaplo, lasi ko-an si kepangrumpon, nang courier ko-an lo kethe, nang ko-an atheke kere lo kevanpo. Nangpon, nangpavir klungji, inut inut le nangtum bangkep bangkep apiso en sitame ne do-an ta ne nangpavir pilapji pu aningjelo. Laso neli chor aphan pathithe aphrang, behem asor, oso aphili, chiklo joni, hala aphan thilon. Halaso akarjong ta non la nelitum rat atum chinine ong amat. La osomar along, monit along si pu hi akarjong lutchokpo, Thankong. Amuka Minuti Rongpharpi si April aphan ta kecho, Borsing Timung aphan ta kecho, lahai alam Biswajit Teron aphan ta kecho, ta ho. Ne kecho dopiklo pu alam he. Do-olo, amatsi non neli hem asor la gaonbura aphan me-an kipi ajo abang ta Teron hem okorjang abang. Lata ahir abang dotlo, la, laphan ta hi-i lutchoklo. Non ta titan thek-iklonglo mati nanglitum. Amat nephu aphan ke la Minuti Rongpharpi si kecho. Lasi ningve ta khatara oji atipit along ta ton nami atipit along pene hormu ke-en nami do pulo damlo. Rong asor atum damlo, ton damlo. Saboklo. Anke hala dak abang ke, laso ajo abang ke pale un-edetlo ton namthip amat. Puthot ajo abang ke damthulo, tipit along. Hala ahok vai ingkling si ari pi en nam-etlo. Anke akeng bot hini dong namchom dolo. Lapente hala neli hem asor aphan akarjong kekok kangnang aphamri anta hadak lapu pi kangtan dolo. Laso apot ke nelitum photo ta nang-uthai si vanlo, photo ta dolo. Tangte amatsi nanglitum la jothom angbong ke tonlo tu pulo, tonlotlo. Anke jothom ke ta longdun ronlo, sitame tove abang ke pura longdun loklo. Tangte la nanglitum aphan la nangkether abang komat ne? Minuti Rongpharpi. Kalang di. Kosonsi kachinep cheklo, kachinep chek abang along than di. Chinep chek abang ke ilo hala, ahir abang dut dut atum do tove hala, Sarmen Ronghang along ta hi-i akarjong lutchoklo, hala ta Thankonglo. Ha Bokolia pen kevang asarpi neli pai amat aphan ta hi-i akarjong lutchoklo, thanlo ne hem ke Delong along henlo. Delong along si do ne hem ke gaonbura aphan kepon ke ne pulo. Lasi amatsi ke tontu pulo tonlo, ke tove ta nep longcheklo. Rat pensi kenep lo? Rat pensi keneplo lake. Neli le nep damoi pule neli kepho abang le ketoi kali, bang rat atum aning kangsamse pensi kenep. Kopilo kepalon ke alang? Latum ke ade keding. Kalisa dhon. Kalisa dhon ta. Tangte lapuson kesung nanglitum penang arjudinglo ma lapuson? Arjudingpiklo. Neli hem asor aphan ta ha Agosto 19 arni pen ta kesolo. Anke chiklo jonthom pachok pen anlo non ponpinlo. Lasi thilot te nening samdingji pulo, non ning sampikpo, ningjeveklo. Ningje ta ningjeveklo. Anke neli hem asor ke inut chor kecho phajodet amonit. Diphu eplang ke kedamde thai ave. Ha la Rongpharpi Rongpi akumlin kephurji pu ahut sitame neli hem asor aphan nanghangsi banta pipo, anke lasi phur nangji pu neli hem asor si horpok arnam kepudunpo atum neli ning duk o. Non rong isi pen pilo chingvai ke nanglitum? Nelitum ke rong isi atum chingvai ke neli ke rat atum si kachinilo. Pitong biji ne neli daito kali, lake rat adaito. Tangte lapuson abangphu aphan nanglitum rong pen kopi mane dak chak thulang ma mate? Chak chelo, chak chelo. Neli abang ke ajat videtji pu neli pu thekthe sitame neli hem adung ke neli ke pado longlelo. Labang lo. Neli rong ke pado longlelo. Labangso arong amen ke kopilo ne ho? Borsing Timung arong. A Borsing Timung aphan amatsi chodetlo. Labangso arong along rong ko-an bak chetong ne? Terang arong do, Ronghang Rongpa Rongni do, Sewlong Jonta do. Rong thom rong phli do la. Bang ko-an abangphu aphan si alanglitum lapuson apran ke-en lapuson nangtum kehondek ateng ko-an ba. Ladak ke ave ke, kithilon de lason lo ajan mata cheplang. Ithur si dopo. Kadokave pule thi. Neli ke, neli ne tu to kalo chethan an elo pu atum anu kaprek pathan thu na.